Mukasuik satau awak nan diuji tu urang nan basakolah. Kalau ndak sakolah, lai ado uji-ujian, eh? Ah, takah tu lo. Nan diuji Allah tu sia tu ni? Urang nan beriman. Kalau nyo ndak beriman, ndak diuji. Apo nan ka diuji iman nan ndak ado? Tu mangko orang yang tidak beriman, bilo sakik, bilo kayo, nyo ndak mampu mambawo itu mangana Allah. Kalau awak rajin ni, kalau tibo awak sakik, awak takana dek awak, akolah doso awak, ya Allah. Akolah nan indak talaksana dek awak perintah Allah. Sahinggo ujian tu mambawo awak mangana Allah. Tapi banyak urang ko diuji dek Allah Taala, ndak takana dinyo Allah doh. Tando imannyo tipis. Samangkin tinggi kayu, kecek urang Minang, samangkin kuaik lo angin, eh. Ambo kasih dek teh tu. Samangkin tinggi iman, iman, samangkin banyak lo ujian. Awak urang rajin sambayang, ah, bagadang lo ujian itu ni. Iyo bana basalahan tu mah ujian, eh. Awak kini cek lai naiak ka ateh saketek lai, kalau di kampuang kan awak imam katik misalnyo kan. Ah, tu lah agak gadang jo ujian cek tu, ah. Di ateh imam katik tu ko ustad atau tuangku. Ah, tu lah gadang jo ujian cek tu, ah. Di ateh tuangku tu beko ado itu nyo lah jadi syekh. Tu lah batangguang lo ujian cek lai tu, ah. Di ateh tu cek lai beko lah taruih jo kato lah jadi ulama, lah jadi ulama besar. Taruih kato cek lai ko makin tinggi jo makin barek ujian. Sia nan paling barek ujian di dunia ko, Tuangku? Nabi Besar Mustafa Muhammad. Ndak talok dek awak tu ni, kok ditiboan Tuhan ka awak model Nabi ndak talok. Awak model ko jo barunyo, ah, lah banyak nan manyarah. Diuji dek tu lah banyak nan mangeluh. Ujan je ari paniangnyo. Ujan ka ujan je ari. Ujan ka ujan tibonyo, ah, payah jo esok dek tu lai. Bana payah diuku jamua takaka. Bagai ndak ado, ari ujan no paniang cungku tu yo. Apo nan lah ujian tu? Ujan ari awak ka jamua, kan jalan kaluar tu dibangkik jamua awak. Kok ndak ado beko sanan bisa manumbuak, bisa nyalang bareh inyo. Kan murah jalan kaluar tu nyo ni dah. Kok namuah uni anyan manyalang bareh, apo yo kok ni ruti ko, ah? Ya. Namuah mani ruti, payo kok mani sulan. Ya, namuah mani sulan, payo kok mani suli. Namuah payo kok mani sarinan. Ha? Ya, istilahnyo manyalang bareh jalan kaluar, dek ujan tadi, awak ndak bisa doh makan jamua, ndak manyabik, ndak doh dapek bareh awak doh. Murah je jalan kaluar, eh. Ya. Tapi kalau dicaliak dek awak Nabi Muhammad, ujiannyo apo?